Ba Karbi Anglong ana department ke-ong ke Longmai along ke doji bong sir. Kali ik. Election ahut ko-an nelitum nangcherap do, mo nanglang konpo bon pusi. Non ke nanglang ni pin bo. Chok te nang ik. Oi, Timung, tung sir bang ave ma? Ave ke, Guwahati pen vangvelang sir ke. Oh, chokchit lo. Ave pudang dile. Abang ave, ne ik ke vangvelang te po. Eh, korpi bo jo. Ahokpet tong sir ave ma? Juk soi soi titi he, sikhor he. Laphan si kove bithi ketun tang pulo. Kan mat tovar chetong lo kali nanghang dun dari Omarli. Nangpi-ai tu anta. Nangpi-ai po. Dah, Marli. What you thinking? You thinking only you can talk English? Myself can talk English. Long siang. Oho, hem arlo aneng padam long kang mati ne pha. Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, neli chuning rilo, Karbi Entertainers aphan sitame, un-an ke support do ningkha lapen subscribe do ningkha. De don bagi.